The red and blue buttons on this paper is like some kind of magic portal. No way! Try pressing the blue one. Wow, this look is like real life experience. That means there is the word of the context. Is that the case? Try pressing the red button. It must be different. Wow, full of imagination. This must be narrative text. So, this classroom actually has two portals. One to real past events and one to an imaginative story world. That is a definition of recontext. A recontext focuses on retelling past experience or actual event. Instead of interpreting it, my purpose is to inform or describe what happened in chronological order. The structure of a recontext usually includes an orientation, introducing to the event, a series of events told in sequence, and sometimes a reorientation, a personal comment or conclusion. This type of text is commonly used for personal diaries, trip reports, or historical account. Jadi, ini pengertian dari recontext. Recontext berfokus pada menceritakan kembali pengalaman atau kejadian nyata yang telah berlangsung. Tujuannya bukan untuk menghibur, melainkan menginformasikan atau menggambarkan apa yang telah terjadi secara berurutan. Struktur rekonteks biasanya meliputi orientasi, pengalaman, kejadian, rangkaian peristiwa yang diceritakan secara kronologis, dan kadang-kadang reorientasi, komentar pribadi atau kesimpulan. Jenis teks ini umum digunakan pada buku harian pribadi, laporan perjalanan, dan catatan sejarah. Let's talk about narrative text. A narrative text is a type of writing that tells a fictional or imaginative story. That main purpose is to entertain the reader of listener, and sometimes to deliver a moral lesson. Narrative text typically include character and specific setting, times and place, and follow a structure that consists of introduce the emergence of a problem of complication, a climax, and a resolution of ending. Example of narrative text are fairy tales, fables, myths, and adventure stories. Narrative text adalah tulisan yang menceritakan sebuah kisah fiksi atau imajinatif. Tujuannya adalah untuk menghibur pembaca atau pendengar dan terkadang menyampaikan pelajaran moral. Naratif teks biasanya memiliki tokoh, latar waktu, dan tempat yang jelas dan mengikuti struktur yang terdiri dari pengenalan, munculnya masalah atau komplikasi, klimaks, dan menyelesaikan atau akhir cerita. Contoh naratif teks adalah dongeng, fabel, mitos, dan cerita petualangan. Hai hai hai, ayo kita bercerita. Luna sedang asik bermain boneka di kamarnya. Tiba-tiba, suara apa itu? Gumam Luna penasaran. Saat lemari terbuka, Luna menemukan sebuah pintu bercahaya pelangi di dalamnya. Wow, pintu pelangi, katanya takjub. Selamat datang di kota mainan ajaib, sapa Boto si robot kecil dengan senyuman ceria. Tapi tiba-tiba balok-balok pelangi jatuh dari langit. Semua mainan panik. Kota bisa gelap, teriak Nona Lala si pari boneka. Luna pun berkata, ayo kita perbaiki sama-sama. Aku kuat, aku bisa angkat, seru Kako si dinosaurus sambil mengangkat balok besar. Mereka bekerja sama menyusun kembali balok-balok itu satu persatu. Hore! Semua bersorak saat kota kembali bercahaya. Bersama kita hebat, ucap Luna bangga.
Luna pun kembali ke kamarnya, menoleh ke lemari sambil tersenyum. Besok aku mau main lagi ah.